da, croeso i chi gyd yma. Bore yma, lyflu gweld chi gyd, croeso arbennig, unrhyw un sydd yn ymweld efo ni, neu adre yn gwylio, yn fyw, lyflu cael chi yma. Cwpl, wel, lot o gyhoeddiadau i gychwyn efo, dyna pam bod fi yma, achos mae'n gychwyn cyfnod arbennig. Blant, cychwyn pa gyfnod ydy hi? Nadolig, Nadolig. A felly dwi'n siŵr, ydych chi wedi cael eich ffair Nadolig eto yn yr ysgol? Do, rhai ohonych chi, rhai ohonych chi dal i fynd. OK, grêt. Reit. Wel, cyn hynna gyd, jyst eich atgoffa chi ynglyn â'r amlenni, yr aelodau, mae eisiau cael yr amlenni i mewn, os gwelwch chi fod yn dda, i Sylvia neu i Dafydd erbyn nos Fercher. Yma hynny ynde. Iawn, felly, cyhoeddiadau'r wythnos, so heno am 5 o'r gloch ar Zoom, da ni'n cael cyfarfod fel arfer. Dafydd Picton sydd yn arwain ni y bore yma. Da ni'n ddiolchgar iawn iddo fo. Wedyn, yn ystod yr wythnos, fory, cofiwch a gweddiwch am yr anrheg Nadolig. Mae criw yr eglwys yn mynd mewn i ysgol Feinol ac wedyn i ysgol Rhiwlas i rannu am stori'r Nadolig a newyddion da Nadolig. Felly gweddiwch am hwnna os gwelwch chi fod yn dda. Ac wythnos diwethaf, mi fuon ni yn ysgol Hirael. Hirael. So mae'n grêt bod yr neges newyddion da Nadolig yn mynd allan. Nos Fercher, wedyn mae cyfarfod gweddi, eto mae hwnna'n gwrdd hybrid, felly fyddwn ni yn tŷ mam a dad yn Lôn y Ffrwd, os dyna'n OK? Grêt, ac ar-lein hefyd. Nos Wener, cyffro a selar, so cofiwch am hwnna, yn Ebenezer y mae hwnna. Nos Wener, wedyn dydd Sadwrn, brecwast dynion, dyn ni'n cweit yn siŵr lle mae hwnna eto, mi fydd 'na neges yn dod yn ystod yr wythnos ynglyn â hwnna. A wedyn Sul nesaf, mi fyddwn ni nôl yn fama, gobeithio, ar gyfer cyfarfod fi fydd yn pregethu a fydd hi yn cymyn hefyd yn y bore ar gyfer hwnna. Yn y cefn, mae 'na dipyn o wahanol bethau i chi bigo fyny. Gwahoddiadau ac yn y blaen, a ryw dractiau a ryw gylchgronau. Mae pawb amser yma o'r Nadolig, dwi'n meddwl, amser yma'r flwyddyn, yn kind of edrych am ryw naws Nadoligaidd. Os ydych chi wedi sylwi, mae pawb eisiau mynd i ryw gyfarfod, neu mynd i ryw farchnad, neu mynd i wrando ar garolau, ac yn y blaen, ac efallai cael mince pie, a teimlo, ydych chi'n mynd y teimlad neis a cynnes yna mae rhywun yn cael o'r Nadolig. Wel, jyst dychmygwch os fysa pawb yn cael hwnna, ond hefyd yn cael newyddion da Nadolig. Dychmygwch se pawb yn cael clywed am Iesu Grist hefyd ac am cael clywed mae fo ydi yr ateb i holl anghenion y byd. Dychmygwch pa mor ffantastig fysa hynna. Wel, mae gennym ni y cyfle i wneud hynna dros y mis nesaf. Felly mae gennym ni wahoddiadau i wahanol gyfarfodydd da ni'n rhedeg. Gwahoddiad yma yn y cefn ar gyfer Carolen Olau Canwyll. Mae hwn wythnos i ddydd Sadwrn, 17 o Ragfyr, rhwng 6 a 7 fyny yn neuadd Rhiwlas fydd hwnna. Felly mae'r gwahoddiad papur. Fydd yna hefyd stwff digidol yn dod allan heddiw ar Facebook ac yn y blaen, fel fedrwch chi rannu ar hwnna. Wedyn, yr dydd Sul wedyn, so nid Sul nesaf, ond y Sul wedyn, mae gennym ni wasanaeth i ddathlu'r Nadolig ar y thema taith y Nadolig, gwasanaeth i'r teulu cyfan. Yn fama y bydd hwnna, am hanner awr wedi 10 y bore bydd hwnna. Felly cofiwch am hwnna, eto mae yna wahoddiadau ar gyfer hwnna. A wedyn mae yna dractiau, a mae yna hefyd cylchgrawn holi, asg y cylchgrawn dwyieithog. Mae yna ddigon o gopïau i chi gymryd yn fanna. Mae nhw wedi mynd allan i bob rhan o Gymru yn ystod yr wythnos diwethaf yma, a felly mae'n dda i ni felly hefyd fedru rhannu nhw. Felly cymwch rei,
Mae jyst storïau gwahanol, hanesion gwahanol am y Nadolig yn rhannu yr Efengyl. Felly cofiwch am hynny a gnewch yn fawr o'r cyfle i wahodd ffrindiau ac yn y blaen. Mae pobl, dwi'n meddwl, yn kind of disgwyl gwahoddiadau amser Nadolig, so dwi'n gwybod bod yn anodd, dwi'n ffeindio fo'n anodd weithiau, ond dyn ni'n medru gwahodd pobl gan wybod, mae'n amser Nadolig, mae'n amser lle mae pobl yn hoffi dod i gyfarfodydd ac yn y blaen. Gwych, diolch yn fawr iawn. Reit, na i weddio, ac wedyn mi newn ni ganu yn carol gyntaf. Arglwydd yw Dad, da ni'n diolch i ti am fore newydd, da ni'n diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di tuag ata ni. O, Arglwydd yw Dad, diolch am y cyfle yma da ni'n cael i ddod ac i feddwl amdana ti. Diolch bod ni yn cael daddoli di. Diolch bod ni'n cael dod o dy flaen di. Da ni'n ymwybodol bod ni ddim yn gwneud hynny yn y nerth yn hunain. Da ni'n gwybod fysa ni ddim yn cael gwneud hynna. Oherwydd, da ni'n gwybod bod ni gyd wedi methu yn ystod yr wythnos diwethaf yma. Da ni wedi pechu yn derbyn di, ond da ni'n dod oherwydd bod ti'n gwahodd ni. Wyt ti'n gwahodd ni trwy Iesu Grist, sydd wedi marw drosta ni, ac sydd wedi atgyfodi ac sydd yn fyw heddiw. A da ni'n diolch felly bod bore yma'n fore hapus i ni. Bod o'n fore lle da ni'n cael addoli, lle da ni'n cael llawenhau, lle da ni'n cael dathlu bod Iesu yn fyw. A bod y byd yma, fod yn edrych yn anodd ar hyn o bryd, fod yna lot o bethau ofnadwy yn digwydd. Da ni'n diolch mae ti sydd yn llywodraethu, a rhyw ddydd mi fyddi di yn dod yn ôl. Bydd gyda ni felly, plis rwan, ac helpa ni i daddoli di mewn gwirionedd. Yn enw Iesu Grist, da ni'n gweddio hyn. Amen. Wel, da ni'n mynd i ganu ac addoli Duw efo'n gilydd. Daeth un o gyfoeth nefoedd byr, drwy gariad i wneud ei hun yn dlawd. Ni'n deud mae Nadolig yn amser sbesial i ni, ond oedd y Nadolig cyntaf yna i Iesu Grist. Doedd o ddim yn sbesial, o gwbl oedd o'n gadal y nefoedd, y gadal, bob dim pawb oedd yn ei addoli fo ac yn y blaen i ddod i wneud ei hun yn dlawd. Ildioi o'r seddfainc, goddef cur, creawdwr y byd a ddaeth mewn cnawd.
Flic chi ddod ymlaen, sgwch yn dda. Neis i chi gweld chi bore yma. Da iawn. Mae yna lun yn mynd i ddangos ar y wal. Ydych chi'n nabod y cymeriad yma? Grinch. Be ydych chi'n gwybod am Grinch? Ia, na. Mae'n wyrdd. Dydy e ddim yn hoffi Nadolig. Wel. Pam sgwni dydy e ddim yn hoffi Nadolig? Ie. O do? Oce. O da iawn. Felly bod gen ti mwy o insight na fi. Felly, ond da iawn. Dydy hynny wir. Felly, ti byth yn gwybod. Lle mae'n byw? Neu yn ymyl lle mae'n byw? Ie. Whoville, ne? Neu Whoville neu Whoville. Ie. Pawb, lle mae pobl, byd i enwau pobl sydd yn byw yn Whoville? Y Whos, ie, yr Whos. Na ni. Ie, a dwi'n dangos clip i chi, achos para chydig o funudau, a ni weld sy'ch chi'n licio gweld clip o Grinch. Diolch. He stood like a captain aboard a great ship. Yes, the time had now come to take off like a shot. Here we go, Max. Let's see what you've got. What? Max? Max, are you okay? Huh? And down the Grinch came on his great fateful ride toward the good homes of Whoville and the Christmas inside. He had planned it and prepped it, big detail to small. Yes, he'd get rid of Christmas now, once and for all. You take the outside, I'll take the inside. House number one. He was ready to pounce and set the score right. He'd make up for the past, and he'd do it tonight. Okay, now let's steal Christmas. He swept up their presents with the speed of a whiz, and he knew he'd cause sadness. Only theirs now, not his. All this excess and nonsense, it was all about greed, about meaningless stuff that they didn't even need. Yeah. The Grinch went to work. He scooped up the toys. He raced against time. He raced against joy. He hit a few snags as he made his way through. An angry orange cat and a sleepwalking who. Thank you, Mommy. He stole pop guns and bicycles, roller skates, drums, checkerboards, tricycles, popcorn, and plums. Gadgets and gizmos and dolls with strange names, goofballs and schloofballs and video games.
they swiped and he poached. Just the stealing was on. And this day that he hated, well, he made it be gone. This is it. The last house. Be ddigwyddodd wedyn? Dwi'n yn gwybod. Da chi'n meddwl bod Grinch yn neud rhywbeth iawn? Pam? Pawb gytun? Na. Pam? Mae'n dwy'n pethau. A dydy hwyl dwy'n ddim yn beth iawn i wneud. Okay. Iawn. Ond os abwyd Nadolig, da chi'n meddwl bod gyda fo syniad cywir? Na. Pam? Rhywun arall? Ti angytuno, Dewi? Ie? Tipyn bach, oce. Oce. So, os abwyd Nadolig, mae wrong. Mae jyst methu gadael o'i mynd. Mae methu dal bod o ddim yn hoffi Nadolig. Ie, oce. A dydy am licio bod chwaith neb arall yn cael hoffi Nadolig. Be ti'n meddwl, Dewi? So basically, mae o yn neud hyn oherwydd pan oedd o'n fach, nath o cael traumatising, dwi'n cofio ffilm yna iawn. Oce. Ond, a wedyn, mae o'n gweld pobl yn cael hwyl i gyd, a di o ddim yn cael hwyl, so mi o'n meddwl o cymryd o pawb arall, fysa hynna basically gallu satisfaidio fel faint, just greed o basically. Ie, oce. A hwnna'n bwynt da, dydi? Achos ni oedd yn deud fan hyn am bod yr holl bresantau a'r anghregion, pethau, things they don't need, hynny yw greed a pethau they don't need, things that they don't need, ac yn y blaen. So, ydych chi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth iawn, dyn ni'n meddwl bod hwnna'n iawn am Nadolig y dyddi yma? Na, oce. Achos, pam wyt ti'n deud hynny, Daniel? Dwi wedi feddwl amdano fo, felly ni wedi dweud rhywbeth yma'n mynd. Ond ydych chi eisiau anrhegion? Ydych chi? Ydych chi eisiau anrhegion? A mae hwnna'n peth braf i gael. Ond dyn ni yn mynd i fewn i ysgolion, a dyn ni'n sôn am Nadolig, a mae gen i PowerPoint bach, a felly bod chi wedi gweld o'r blaen, lle mae yna creu cerdyn Nadolig, a yn holl beth yna ymlaen, ac wedyn, yn sydyn, mae yna babi'n crio. Be di'r pwynt y cerdyn yna pan dyn ni'n neud o? Be di'r pwynt dangos hwnnw? Hynny yw mae'r... Ie, hynny yw beth sy'n digwydd. Mae yna gymaint o bethau gwmpas, fel ni'n gweld y ffilm, gymaint o bethau anrhegion, a dyn ni wrth yn bodd yn cael nhw, ond ydyn nhw'n mynd i crowdio allan y peth mwyaf pwysig, sef gen i Iesu Grist. Okay? Ac felly, bod gen Grinch bwynt fyna. Mae'n gweld yr holl gormodedd, ond wrth gwrs, tydi'r ffilm yna ddim yn pwyntio dim am yr arglwydd Iesu Grist. A mae rhaid ni feddwl am hynny, does, wrth i ni edrych ymlaen at Nadolig, mae'n braf, mae'n gret cael anrhegion, ond dyn ni hefyd yn meddwl am yr anrheg gorau oll. Da chi'n clywed y gan yma o'r blaen, a da ni wedi canu fo o'r blaen hefyd. Yr anrheg Nadolig gorau oll. Da ni ganu hwn gyda'n gilydd. Dyn gewch chi aros ar eich eistedd, a dyn ni ganu hwn gyda'n gilydd. Diolch yn fawr iawn.
Wel, dyn ni fewn i yr ail syl yr advent, mai syl cynta Rhagfyr ydy hi. A dwi am darllen o Efengylig, yr ail benod, ac wedyn o adnod 8 ymlaen i 20. So, Lyg, penod 2, adnod 8 ymlaen. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod ei praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch. Daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch â gofni, oherwydd wele yr wyf yn cyhoeddi i chi yn newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chi heddiw, yn nhref Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chi, cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o lir nefol yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid dweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr ysbysodd yr arglwydd i ni amdano. Eithant ar frys a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd, at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogonefu am oli Duw, am yr holl bethau a glawsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Mae'n hanes cyfarwydd, a mae'n hanes dyn ni wrth yn bodd yn darllen yn wedig wrth i ni feddwl am y Nadolig sydd o'n blaen ni. Gawn ni weddio cyn bod ni'n canu carol nesaf. O ddiweid tad, dyn ni'n cyflwyno hynny'n i ti, ac yn diolch i ti nawr am ein bod ni yma y bore yma. Yn dy bresenoldeb di, yn presenoldeb ein gilydd, ond yn dy bresenoldeb di, ac wyt ti'n addo bod gyda ni. Diolch am cael darllen unwaith eto, am hanes dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, a'r gair gogoniant yna oedd mor amlwg yn y darlleniad. Bod yna rhywbeth gogoneddus, bod yna rhywbeth rhyfeddol iawn. Y tu hwnt i ddisgrifiad bron wedi digwydd yr adeg yna. A dyn ni'n diolch i ti o Dduw ein tad am anfon Iesu Grist i'n byd. Dyn ni wrth ein bodd yn rhoi anrhegion i'n gilydd dros y Nadolig, ond dyn ni'n sylweddoli, fel dyn ni wedi canu y bore yma, mae dyma'r anrheg gorau oll. Cafodd ei roi gen i ti o Dduw, dy fod ti wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist i fod yn waredwr byd. A dyn ni'n gweddio arglwydd wrth i ni geisio dros y cyfnod yma, wrth i ni edrych ymlaen at y Nadolig, i'n helpu ni i sôn am yr rhyfeddodau yma, yr person rhyfedd o ddaeth i'r byd. Helpa ni arglwydd wrth i ni ceisio gwahodd pobl, ceisio egluro oedd pobl am pam y mae'r Nadolig yn cael ei ddathlu fel y mae. A helpa ni i tynnu sylw pobl at yr anrheg Nadolig gorau oll. Bendithio ein gwaith ni o Dduw ein tad, a wneud i dros yr cyfnod yma, ddod â bobl unwaith eto i weld harddwch a gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Gwyddion am dy gymorth, wrth i ni rannu gwaddiadau ac wrth i ni siarad gydag eraill. Bendithio'r gwaith yn yr ysgolion, dyn ni'n gwyddio, ac unrhyw
Weithgaredd arall arglwydd ni'n sôn amdano fo, carolau gyda'n gilydd, ein gwasanaeth teulu gyda'n gilydd, a gwasanaethau yma arglwydd sydd yn gyfleu i bobl i glywed ac i ddod i dderbyn yr arglwydd Iesu Grist yn waredwr iddyn nhw hefyd. Felly arglwydd ni'n rhoi'r clod i ti nawr. Bendithia y gair i ni yma, mewn llefydd eraill lle mae'n cael ei bregethu y bore yma. Bendithia hwn i ni, mwyn i ni dy wasanaethu di, a dwy'n clod i ti. Mwyn gogoniant i ti o Dduw yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly gawn ni ganu carol nesaf gyda'n gilydd wrth feddwl am ogoniant yr holl allu o gair. Yn fendigedig Dduw uwch law y byd. Yn yw, mae Duw wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist gyda Duw yn y dechreuad. Eto mae e'n dod, fel o Steffan yn deud ar y dechrau, mae e'n dod o'r nefoedd i fyd ein byd ni. A'i enni ym Bethlem Juda, diniwed faban Mair, a phreseb yr anifail yn gryd. Dirgelwch mor fawr, gweld Duw yn y cnawd, a mab yr holl alluog i mi'n frawd. Diolch. Oeddi? Sorry. Dwi wedi gwneud yr un wrong, do? Oh, sorry, yeah. Okay. Nor o beth wedi digwydd fan hyn. O, dwi'n iawn? Dyn ni'n canu hwnna? O, roedd. Ganwyd yn baban a'i roi yn y bresyn. Na, oce. Gawn ni ganu hwnna ar y diwedd. Sorry, mae rhyw gymysgedd fyna. Oce. Dwi'n gedi o hwnna yn y cynllun greiddiol. A wedyn, dydi pethau ddim wedi digwydd. Sorry. Yma i. So ganwyd yn faban a roi yn y breseb, ganwyd yn frenin y cread i gyd. Ganwyd a llety yn anifail yn gysgod, ganwyd yn geidwad goredwr y byd.
Chi'n gwybod pan ydych chi'n gwylio ambell i ffilm, a mae gennych chi senario yn hyn yn digwydd, ac yn sydyn mae'r sîn yna yn dod i ben, ac mae yna neges ar y sgrin 25 mlynedd yn ddiweddarach, a ydych chi'n newid i sîn arall. Mae'n digwydd weithiau mewn ffilmiau. Dwi'n yn gwybod sydd yn digwydd gymaint mewn llyfrau o bosib, ond ydych chi'n mynd o un cyfnod i gyfnod arall. Ond i jyst yn meddwl, dyn ni wedi bod yn gwario peth amser yn y Hen Testament yn do. Y llyfr Malachi, felly y llyfr ola yn yr Hen Testament. Ac wedyn, ydych chi'n troi tudalen a ydych chi'n efengyl yn ôl Matthew. Ac wrth troi un tudalen, dwi'n gwybod yn y Beibl Cymraeg fan hyn, gyda chi mapiau ac yn y blaen yn y canol, ond wrth droi un tudalen, ydych chi'n symud mlaen 400 o flynyddoedd. Mae rhyw fath o clip yn dod 400 years later. Cyfnod tawelwch o safbwynt bod Duw ddim wedi anfon gair at ni, fel pobl. O Duw yn dawel. Mae'n cael ei ddisgrifio fel the silent years. Ac bod yr Iddewon wedi cael dod nôl i wlad oedden nhw'n byw ynddo fo, o Duw ddim yn anfon neb. The silent years. Ond dwi'n yn golygu bod ddim byd wedi digwydd. Os ydych chi'n just flicio trwy ambell i peth ar yr sgrin nesaf, mi oedd yr Iddewon o dan rheolaeth y Persiaid. Ac oedden nhw'n cael rhyddid i wneud beth oedden nhw'n eisiau gwneud o safbwynt addoliad. Ac wedyn, mae'r Groegiaid yn dod. Mae Groegiad yn cymryd drosodd yn 333. Groegiaid, Alexander Fawr, ac wedyn mae teyrnasiad o Alexander Fawr yn dod i ben, a mae yna criw yn y gogledd yn rheoli y Selwsiaid, a mae criw yn y de, y Ptolemiaid ac yn y blaen. Cyfnod lle oedd yna lot o ymladd rhwng y ddau, wrth ei gilydd tensiynau rhwng y rhai o'r criw o de a'r gogledd, a Israel yn y canol rhywsut. Ond mi oedd yr Israeliaid yn cael rhyddid i addoli yn ôl i crefydd nhw. Ac yn ystod y cyfnod yna, fe gyfieithwyd yr Hen Testament i'r Groeg. Felly yr hyn sy'n cael ei alw yn Septuagint. Mae'n debyg bod 70 o bobl wedi mynd ati dros 72 o ddwrnodau i wneud y cyfieithiad yna. Dyna'r sôn. So, Septuagint 70. A mi oedd hwnna yn gyfle mewn gwirionedd i'r gair oedd yn perthyn i'r Israeliaid fynd ar hyd y lled y wlad. Lle bynnag oedd Iddewon, oedd gennyn nhw rwan gallu darllen y gair yn y Groeg. Mi oedd yna cyfnod eitha anodd yn ystod y cyfnod yma, fel oedd Dafydd yn sôn wrthos cynt. Antiochus Epiphanes. Mi oedd yn eisiau cael gwared o grefydd yr Iddewon ac yn gwneud pethau rhyfeddol cas iawn. Desecrated the temple, dyna'r gair sy'n cael ei ddefnyddio. Fatha cysygr lladrad, gwneud lladd y mannau cysygredig, basically. Ac mewn ymateb i hynny, mae pobl Jerusalem wedyn yn gwrthryfela, a mae'n cyfnod Judas Maccabeus yn digwydd, lle oedd yr ymgais yma a llwyddiant i rywfaint i'r Iddewon cael annibyniaeth. Rhywfaint o annibyniaeth o dan y rheolaeth felly oedd yn digwydd o'r Groegiaid. Ac wedyn, dyn ni symud ymlaen, mae'r Groegiaid yn cael ei cymryd droso gan y Rhufeiniaid. Ac felly dyna beth ddigwyddodd yn 66 cyn Crist. So felly, oedd yna lot yn digwydd yn ystod y cyfnod o dawelwch yma, o safbwynt Duw yn siarad, a'r Rhufeiniaid wedi cyrraedd. Beth oedd yn digwydd yn myd yr Iddewon? Mi oedd y Phariseaid wedi codi. Pobl oedd yn
wrth ei bodd efo'r 5 llyfr cyntaf Moses, ac oedden nhw'n addoli yn y synagog. Oedd yna ymgais gan y Pharisiaid i fyw yn dda yn ôl rheolau yr Hen Testament. Oedden nhw'n creu lot o rheolau eraill hefyd. Ac oedd gan y Pharisiaid ddim lot o ddeud am y deml ei hun. Ond oedden nhw'n criw dylanwadol, pobl, oedden nhw'n boblogaidd ymhlysg y bobl. So, y Pharisiaid a'r Sadduceaid, pobl mwy cyfoethog, aristocratiaid, oedden nhw'n meddwl lot mwy am y deml, ond hefyd, oedd gen nhw i cred gwahanol, oedden nhw ddim yn credu mewn atgyfodiad ar ôl, bywyd ar ôl marwolaeth, oedd y Pharisiaid yn. So mi oedd yna lot o wahaniaeth crefydd fan hyn yn digwydd, syniadau am grefydd yn digwydd. Ac oedd y Sadduceaid yn pobl mwy gwleidyddol na crefyddol. So yna lot wedi digwydd dros y 400 mlynedd diwetha, yn hanesyddol. Ond o safbwynt Duw, tawelwch. Tawelwch. Dim un gair. Nes i ni ddarllen gan, a dyn ni wedi darllen heddiw, y pethau rhyfeddol digwyddodd yn cyhoeddi dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Allan o nunlle bron. Daeth y gair yn gnawd. Yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'n byd ni. A mae'n gyfle felly yn tydi ar amser yma i ni feddwl am hyn. Ac wrth i fi feddwl felly am yr cyfnod yna, ac wrth i ni meddwl am y Nadolig a'r Duw, dyn ni wedi bod yn meddwl am Duw felly yn yr Hen Testament, a dyn ni'n rwan yn croesi'r Testament Newydd. Un peth y pwynt cyntaf dwi eisiau wneud, ydy bod Duw yr Hen Testament a Duw yr Testament Newydd ddim yn wahanol. Mae rhai pobl yn meddwl bod yna rhyw dduw gwahanol yn yr Hen Testament, ond nid felly y mae. Mae yna deddiad gan rhai yn does i ddeud bod Duw yr Hen Testament yn dduw cas. Chymod? Yn dduw sy'n meddwl lot o'i hun. Duw sy'n tynnu sylw i ti hun. A maen nhw'n dewis adnod fel yn Exodus 20, adnod 5. A mae'n dweud, oherwydd rwy fi, yr arglwydd Dduw, yn dduw eddigus, yr wyf yn cosbi'r plant am ddrygionu rhieni hyd y drydydd a'r 4 genhedlaeth o rhai sy'n fy nghasau. Duw cas, Duw dialgar. Pwy sy'n eisiau credu yn y fath yno o dduw? Maen nhw'n dewis yr adnod yna, enghraifft, heb sôn am adnod 6, a mae hwnnw'n yn hollol wahanol. Ond dwi am dewis rhai adnodau y bore yma. Rhai yn y salmau sy'n disgrifio Duw. Mor werthfawr yw dy gariad o Dduw. Llochesa pobl dan gysgod dy adenydd. Salm 63, y mae dy ffyddlondeb yn well na bywyd. Salm 86, ond wyt ti o arglwydd yn dduw trigarog a groslon, araf i ddigio a llawn cariad a gwirionedd. Dwi'n dewis, ydw, ond mae'r geiriau yma yn yr Hen Testament yn disgrifio y math o dduw sydd dyn ni'n credu yno fo. A nid yn unig y salmau. Mae llyfr hanes, Cynta Chronicle yn deud hyn, diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Dyma fath o dduw sydd yna gael ei ddisgrifio yn yr Hen Testament. A mae proffwyd Meica yn deud rhywbeth tebyg yn tydi. Pwy sydd dduw fel ti yn maddau camwedd ac yn mynd heibio i droseddu gweddill ei etifeddiaeth. Nid wyt yn dal dig am byth, ond ymhyfryda mewn trigaredd. Bydd yn tosturio wrthym eto, ac yn golchi yn camweddau, ac yn taflu yn holl bechodau i eicio yn y môr. Byddi'n ffyddlon i Jacob yn deirgar ni Abraham, fel y tyngais di'n tadau yn y dyddiau
hint. Ac os dyn ni'n darllen yr Hen Testament yn ofalus, dyn ni'n gweld, mae Duw yn sanctaidd, mae e'n gyfiawn, ond mae e'n ddiw cariadus, mae'n ddiw ffyddlon ac yn drigarog. Wrth i mi baratoi'r adnodau'n Saesneg, yr cymal yma yn dod allan am ddiw, steadfast love. Dyna beth oedd yn ddangos yn yr adnodau, ond i wedi ffeindio cyfieithiad iddyn nhw yn y Saesneg. Steadfast love. Duw yn caru ni o ddechrau y byd ac anfon yr arglwydd Iesu Grist. Felly dydy Duw ddim yn newid. Mae Duw, yr Hen Testament a'r Testament Newydd, yr un peth. A mae Malachi, proffwyd Malachi yn deud hyn, oherwydd nid wyf fi yr arglwydd yn newid. A mae Apostol Iago yn deud yr un peth. Does da ddim perthyn cyfnewid na chysgod tro adair rhod, felly gyda Duw. Mae Iago yn sôn am bod Duw yn rhoi i ni rhoddion o'r nef. Ac iddo ef, ni pherthyn na chyfnewid na chysgod tro adair rhod. Does da ddim yn yr hint bod Duw yn mynd i newid. Dim hint bod Duw yn mynd i newid. Mae Duw yr un peth, mae e'n gyson, a mae rhywbeth i ni i werthfawrogi a rhyfeddu amdano fo. Ond mae'n byd ni newid, yn tydi? Mae'n byd ni newid. Mae'n amgylchiadau, fel oedd amgylchiadau yr Iddewon yn cyfnod yma wedi newid. Yn lot ohonyn nhw, llwyr. Mae'n amgylchiadau ni newid. Mae'n sefyllfa economaidd ni newid. Mae'r amgylchedd gwleidyddol yn gallu newid. Mae technoleg yn symud yn ei flaen. Nes i dod ar draws hanes esgob yn pregethu i fyfyrwyr coleg yn Pittsburgh yn 1870. Mae hwnna'n mynd nôl chydig bach. Dyna ni'n mynd nôl i 1870. Ac mewn araith, oedd e'n deud bod y Beibl yn deud na fydde dim byd newydd yn cael ei ddyfeisio bellach. A dwi'n siŵr iawn o le gath y hynny, felly. A mae'n deud, mae dyn wedi dyfeisio cyfan sy'n bosib iddo fo wneud. Wrth gwrs, mae un o staff y coleg yn anghytuno. Ac yn dweud, dwi'n meddwl, y mewn hanner can mlynedd, meddwl fo, bydd dyn yn medru hedfan yn yr awyr fel adar. A mae'r esgob yn ymateb, flight is strictly reserved for the birds of the air and angels, meddwl fo. Enw'r esgob oedd Milton Wright. Oedd gynnu fo ddau fab. Orville a Wilbur. A 30 mlynyddoedd yn diweddarach, wnaethon nhw hedfan am y tro cyntaf, dwi'n credu, os dwi'n iawn, y tro cyntaf mewn awyren. Wnaethon nhw'n hedfan yn bell iawn, ond wnaethon nhw hedfan. Technoleg yn symud ymlaen. Ond mae Duw yn aros yr un peth. Ond o ddeud hynny, mae yna rhywbeth arall yr un peth hefyd. Yn Genesis 6, mae Duw yn deud hyn, pan welodd yr arglwydd fod drygionnu'r bobl yn fawr ar y ddaear a bod holl ogwydd eu bwriadau bob amser yn ddrwg. Be mae Duw yn disgrifio fyna ydy pobl, chi a fi. Drygionnu yn fawr ar y ddaear a bod holl ogwydd eu bwriadau bob amser yn ddrwg. Mae yna rhywbeth all-compassing fyna, yn does? Bod nhw'n cael ei disgrifio bod pobl yn y bôn yn pobl ddrwg. A mae'r salmydd yn deud rhywbeth tebyg yn Salm 14. Edrychodd yr arglwydd o'r nefoedd a'r ddynolrhyw i weld a oes rhywun yn gwneud yn ddoeth ac yn ceisio Duw. Ond y mae pawb ar gyfeilion ac mor llygredig a'i gilydd, nid oes un a wnadd ei oni nac oes dim un. Holl ogwydd, bob amser, nid oes dim, mae pawb ar gyfeilion. Da chi'n gweld y disgrifiad yna sy'n dod o Dduw ei hun, sydd ddim yn newid, y Duw doeth cariadus yma, a mae'n disgrifio calon dyn fel calon ddrwg.
Felly mae yna ddau beth sydd ddim yn newid. Duw, mae'n un peth, a calon dyn. Ond mae'n un peth yn gallu cael ei newid. Mae Duw yn aros yn gyson, ond mae'n calonau ni yn gallu cael ei newid. Mae'n debyg yn ôl Grinch, un problem Grinch oedd bod e'n galon yn fach. Ac yn ddiwedd y stori, mae'n debyg bod ei galon yn tyfu 3 gwaith yn fwy. Ond nid yna beth sy'n angen arno ni. Dyna ni angen calon newydd. Sut mae Duw wedi llwyddo i wneud hynny? I newid y ddynolryw fel bod ni'n gallu cael calon newydd. Wel, dyn ni'n cael y datguddiad yma yn yr arglwydd Iesu Grist yn dyn ni. Fel oedd yr adnod yn yr Hebreaid yn deud, bod Duw wedi siarad ar hyd y blynyddoedd trwy'r proffwydi, ond yn y dyddiau olaf hyn, mae wedi siarad efo ni mewn mab. Mae Duw yn true to form, ddim yn newid, mae'n cysylltu, mae'n siarad, mae'n dod at i bobl. A dyna beth mae wedi wneud. A dyna pam dwi eisiau canolbwyntio bore yma ar adnod yma. Adnod cyfarwydd iawn i chi a fi. A'r ail bwynt dwi'n sôn amdano fo rwan ydy sut mae Duw wedi ymateb i broblem dyn. Problem oesol dyn o galon ddrwg. A dyma'r adnod. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu yn ddywef, beidio mynd i ddisryw, ond cael bywyd tragwyddol. Mae rhai ohonoch chi sy'n gyfarwydd ar cyfeithiad William Morgan. Canis felly carodd Duw y byd. Mae'n siŵr bod ni'n gallu adrodd hwn yn well gyda'n gilydd. Canis felly carodd Duw y byd fel yr rhoddodd fe, ei unig anedig fab, fel na cholled pwy bynnag a gredo yn ddywef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Mae rhaid ni gofio bod yr adnod yma'n dilyn sgwrs rhwng Iesu a Nicodemus. Yn sôn fan hyn am os ydych chi eisiau dod i deyrnas nefoedd, ydych chi'n cael eich geni o'r newydd. A dyna'r cyd-destun. Tydw i ddim yn mynd i esbonio'r adnod, neu ceisio esbonio'r adnod yn y cyd-destun yna. Dwi'n cymryd yr adnod fel stand-alone y bore yma i chi ac i finne. Adnod dyn ni'n siŵr o fod wedi dysgu o'n cof ers yn ifanc. Ond dwi yn licio'r cyfeithiad Cymraeg achos mae'n dechrau off efo do. Yes, mae Duw wedi caru'r byd. Mae'n rhywbeth uplifting tydi. Mae'n codi'n calon ni. Do fe garodd Duw y byd. Mae'n weithred fwriadol gan y Duw cyson di-newid yma i ddod a neges i'n byd ni. Achos wedi'r cyfan, cariad yw Duw. So Duw yw'r un sydd yn caru. Mae'n tricarau ac yn tysturio eto ac eto. Mae wedi wneud ar hyd hanes yr Hen Testament yn Duw wrthi eto yn dod a neges i'n byd ni. A mae'n anfon. O Duw wedi anfon proffwydi o'r blaen. Dynion gwahanol. Yn proffwydi, yn y ffeiriad wedi rhoi brenhinoedd yn nhw. Duw ar waith ar hyd y blynyddoedd, ond rwan mae'n anfon ei fab. Dyma cynllun Duw i achub y ddynoliaeth. Anfon yr arglwydd Iesu Grist i ddod i'n byd i ni. Nawr mae rhai pobl yn cael trafferth efo'r mab yma. Pwy di mab Duw? A dyna beth oedd Duw yn wneud pan oedd e'n dawel am 400 o flynyddoedd yn meddwl, dwi wedi trio ers miloedd o flynyddoedd i dod â'r pobl yma ata i. Be dwi'n mynd i wneud nesaf? Dych chi'n meddwl bod Duw yn crafu pen am 400 o flynyddoedd ac yn meddwl, beth yw'n plan B fi? Naci. Oedd anfon yr arglwydd Iesu Grist yn plan E o'r dechrau. Achos mae rhai bobl yn meddwl bod rhywsut gan bod Iesu Grist yn fab i Dduw, bod Duw wedi cael perthynas rhywiol efo rhyw godes neu hyd yn oed mair. Ond dyn ni ddim yn gweld hynny
geiriau cyntaf Efengil Iowan, achos mae Efengil Iowan yn dechrau efo, yn y dechreuad oedd y gair. Nawr, doedd ddim yn cyflwyno, yn y dechreuad oedd mab Duw. Ar hyd y blynyddoedd, mae'r Iddewon wedi derbyn gair Duw. Fel hyn y dywedodd yr arglwydd, a mae proffwydi yn dod â gair Duw i'r Israeliad am blynyddoedd. A mae Iowan yn dechrau fel hyn. Yn y dechreuad oedd y gair, yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Nawr i chi a finne, sy'n rhaid chi gael gradd mewn diwinyddiaeth i ddeall hyn nag oes. Mae plentyn fenga yn gallu deall hyn. Yn y dechrau, fel oedd Duw wedi creu y ddaear, y nefoedd y ddaear, yn y dechrau, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw. So mae y gair yma ar wahân i Dduw, ond oedd y gair yma yn Dduw. Does dim sôn am mab yn hyn, ond mae'n hawdd i ddeall. A dim ond i chi symud ymlaen bellach lawr yn y benod gyntaf, mae Iowan yn deud hyn yn adnod 14. A daeth y gair yn gnawd a preswylio yn ein plith ni. Mae'r gair wedi dod yn ddyn, yn llawn gras a gwirionedd, gwelsom ei agoniant ef, ei agoniant fel unig fab. So mae'r gair yma yn cael ei gyflwyno fel mab bellach ymlaen yn y benod yma. A dyn ni'n deall wedyn bod y gair oedd o'r dechreuad, yr arglwydd Iesu Grist o'r dechreuad wedi ymddangos yn y nefoedd. Ar y ddaear yn dod o'r nefoedd. 2 Timotheus, mae yna adnod, dwy adnod reit rhyfeddol fan hyn. E fe a'n hachubodd ni, sôn am Dduw fan hyn, a'n galw a galwedigaeth sanctaidd, nid ar sail gweithredoedd, ond yn unol a'i arfaith ei hun, ei gynllun, ei planau ei hun. O'i ras, y gras a roddwyd i ni yng Nghrist cyn dechrau'r oesoedd. Dyna cynllun Duw o dod ar arglwydd Iesu Grist i'n byd. A dyn ni wedi canu amdano fo'n do. Dod ar arglwydd Iesu Grist yn ddyn, yn Dduw ac yn ddyn i fyw ar y ddaear. Wel y Duw yn fab bychan, mis plant deiar lawr. Llawen hawn, rhoddwyd anrheg mor ddrud, rhoi heibio brant nefoedd, a ienni yn ddyn, a chymryd ein natur ni arno ei hun. Carol arall, dirgelwch mor fawr, fel dyn ni wedi canu, fel o'n i digwydd canu, dirgelwch mor fawr, gweld Duw yn y cnawd, a mab yr holl alluog i ni'n frawd. A mae'r gair Emmanuel yn dod i ni, Duw gyda ni. So mae Duw yn anfon mab, ond i wneud beth. A dwi am dynnu sylw chi at adnod arall gan Iowan, ond yn ei lythyr y tro yma, llythyr Iowan, cyntaf Iowan, penod 4, adnod 9. Gwrandwch ar adnod yma. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom. Bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef, rhywbeth tebyg i be mae'n dweud yn yr adnod yma. Ond mae'n mynd ymlaen yn adnod 10. Yn hyn y mae cariad. Dyma chi gariad. Yn hyn y mae gariad. Nid bod Duw, nid ein bod ni yn caru Duw, nag e. Ond ei fod ef wedi ein caru ni ac wedi anfon ei fab. Unwaith eto sy'n byd newydd fyna, ond mae'n deud i fod yn aberth cymod dros ein pechodau ni. Mae'r adnod i'ch yn penna ni fan hyn yn do. Mae'n sôn am bod Duw yn caru ni, bod ni ddim yn mynd i ddistryw. Pam dyn ni'n mynd i ddistryw? Oherwydd bod ni
yn gwrthryfela yn erbyn Duw. Yn dydyn ni. Erioed. A dyna beth yw calon dyn. Da ni'n gwrthryfela yn erbyn Duw. Ond mae Duw wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod dros pechodau. A ydych chi'n gwybod beth yw ystyr hyn wrth gwrs, bod Duw ei hun nid yn unig yn anfon y gair gwybodaeth, ond mae'n anfon person, ac wrth i'r person yma, Duw ei hun, roi ei hun yn aberth dros bechod, mae e'n cymryd ein cosb ni arno ei hun fel ein bod ni yn dod yn rhydd oddi wrth cosb Duw a barn Duw. Beth sydd yn dod yn heiddiannol i ni oherwydd ein gwrthryfel, a dyn ni wedi bod yn gwrthryfel ar hyd yr amser, ers y cwymp. Mae Duw yn sortio fo yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Duw yn ein caru ni. Mae Duw wedi ein caru ni. Mae Duw yn caru'r byd heddiw. Fel bod e wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist i fod yn aberth cymod dros ein pechodau ni. Felly, y peth ola, sut ydych chi a fi yn ymateb i datrysiad Duw? Fel mae'r adnod yma'n deud, do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tregwyddol. Dyn ni wedi clywed bore yma am bethau mawr, do. Dim ond cyffwrdd y bethau dyn ni'n neud. Bod Duw yn gyson, bod Duw yr un peth. Mae e'n caru, mae e'n Dduw sanctaidd, mae e'n Dduw cyfiawn. A mae wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist trwy ryfeddodau fel dyn ni wedi darllen yn yr hanes yma yn y bugeiliaid. Bod Duw yn ymddangos mewn gogoniant. Beth yw'n ymateb ni i hyn? Mae hwn rwan lawr i chi a fi. Do'n ni'n dod lawr i lefer personol, dyn ni, mewn gwirionedd. I bob un sy'n credu. Ydych chi yn credu? Ydw i yn credu? Dyma yr ymateb y mae yr arglwydd Iesu Grist yn gweddio amdano fo. Achos mae'r arglwydd Iesu Grist yn pregethu yn tydi ar hyd y blynyddoedd. Eddi fa rhewch a chredwch. Wel, beth yw'r credu yma? Wel, un peth sydd angen i ddeud yn syth, mae person naill yn credu neu ddim. Mae'r person sy'n credu, yn fel mae'r adnod yn disgrifio, peidio yn mynd i ddistryw. Peidio dod o darn Duw. Ond y person sydd ddim yn credu, mae e'n dilyn felly bod yr iachawdwriaeth yna ddim yn dod i'r person sydd ddim yn credu. Mae hwnna yn rhywbeth sydd yn blaen ac yn glir yma yn tydi. Ond beth yw credu felly? Credu ydy derbyn a chofleidio rhywbeth neu rhywun am ei fod yn wir. Am ei fod yn wir. Dwi'n edrych bore yma ar Gwenan a Debs. Maen nhw wedi addo i fod yn rhan o'r tîm bore fori yn Feinol a Rhiwlas. A dwi'n credu nhw, dwi'n edrych arnyn nhw, dwi'n credu nhw. Mi fydden nhw yna. Dwi'n trystio. Mae hwnna'n wir yn ein profiad i sydd wedi digwydd o'r blaen. Maen nhw wedi addo. Nethon nhw droi fyny, pawb troi fyny ar gyfer hirail, bore llun diwetha, a mi fydden nhw yna bore fori, gyda'r eraill. Dwi'n trystio. Dyna be mae'n golygu, yn dydi? I drystio Duw hyd yn oed. Cymryd Duw ar ei air, edrych yn ei wyneb ac yn dweud, dwi'n trystio chdi. Yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i farw dros y mechodau. Dwi'n trystio fo, dwi'n credu fo, dwi'n ymddiried yna y gwirionedd. Dwi'n cymryd hwnnw ata fi fy hun. A dwi'n credu. Mae credu hefyd yn
derbyn. Mae'r adnodau yn Ioan, bellach ymlaen yn Ioan, yn deud bod credu yn gyfystyr a derbyn. Bod ni'n derbyn yr arglwydd Iesu Grist. Yn Ioan 1, adnod 11. Daeth i'w gynefin ei hun ac ni dderbynio ei bobl ei hun mohono, ond cynifer ac ei derbyniodd, receive, derbyn, cymryd meddiant ohono fo. Cynifer a'i derbyniodd, rhoi sydd iddynt hwy, rhai sy'n credu yn ei enw. Mae derbyn a'r credu yma yr un peth. Mae'n cael dod yn blant i Dduw. Ond wedyn mae rhaid gofyn y cwestiwn ac i orffen, ydych chi'n dod i pwynt i gredu, ond credu beth? Credu beth? Beth dyn ni'n trystio Duw amdano fo pan ni'n dod i gredu ynddo fo, i dderbyn bod hyn yn wir sy'n cael ei ddeud amdano fo? Dyn ni'n trystio Iesu i fod yr hyn sy'n wir amdano fo yn ôl y Beibl. Nid trystio yn beth dwi'n meddwl sy'n wir am Iesu, neu hyd yn oed trystio chwaith am beth mae bobl eraill yn deud am yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n trystio am beth mae'r Duw ei hun yn cyhoeddi am yr arglwydd Iesu Grist yn y Beibl. Fi yw'r ffordd, meddi'r arglwydd Iesu Grist, y gwirionedd a'r bywyd. Fi yw'r bar ar bywyd, y dŵr bywiol, y bugail da ac yn y blaen. Dyn ni'n credu yr hyn sydd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist sy'n cael ei ddangos i ni yn y gair. A mae rhaid ni blygu i adwyrtod y gair a derbyn yr arglwydd Iesu Grist yn arglwydd ar ein bywyd ni, yn iechawdwr ar ein heneidiau ni, a bod e bellach yn drysor i ni, yn mwy gwerthfawr na dim byd arall. Dyn ni wedi clywed yn ddiweddar am faint o bobl sydd yn cysylltu efo Cristnogaeth neu yn barod i gyfadde bod nhw'n Gristnogol, beth bynnag mae hynny'n golygu. A mae e'n llai na 100%. Dwi'n credu y cwestiwn mwyaf pwysig ydy faint o bobl yn y dyddiau hyn sy'n arddel yr arglwydd ac yn ei gyfri yn well ac yn fwy pwysig na dim byd arall. Mae teyrnas nefoedd yn debyg i drysor wedi ei guddio mewn maes pan ddaeth rhywun o hyd iddo fo. Fe cuddiodd ac yn ei lywenydd mae e'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo ac yn prynu'r maes hwnnw. Be mae'n golygu fod yn Gristion? I ymddiried, i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n credu yn lle cyntaf bod ni angen cael ein hachub, a dyn ni'n credu bod yr ateb yna yn yr arglwydd Iesu Grist yn unig. A does na ddim ateb yn ddim byd arall. A dyna pam mae'r arglwydd Iesu Grist felly yn dod yn drysor i ni. Oherwydd, dyn ni'n gwybod, newn ni byth ffeindio yr ateb yma mewn neb nac mewn unlle arall. Dyn ni'n barod i werthu'r cwbl mwyn prynu a cael dod o hyd i'r arglwydd Iesu Grist sydd yn drysor mor werthfawr. So Duw dod o ras i ni yn y dyddiau yma i dderbyn yr arglwydd Iesu Grist yn llwyr ar ein bywyd ni, yn arglwydd ac yn iechawdwr ac yn drysor. A bod ni felly, fel dyn ni'n canu mor aml mewn carolau gwahanol, da chi'n gwybod y garol yna, canol gaeaf noethlwm, mae e'n sôn am beth ar roddaf iddo. A dyn ni'n sôn am roi, yn felly se well ni'n meddwl am derbyn. Beth ar roddaf iddo, llwm a llawd fy myd. Pe bawn y fugail rhoddwn orau'r praidd i gyd. Pe bawn un o'r doethion, gnawn fy rhan ddigoll. Ond pa beth ar roddaf fy mywyd oll.
Neu yn y garol, da ni am ganu gyda'n gilydd, a gobeithio bod fi'n gwneud y dewis yn iawn. Yn y garol ola, yn y gitsgan yna, beth naf, ond plygu glin. A ddolaf ger dyfron. A dyfod fel yr wyf, offrwm fydd fy mywyd oll. Derbyn yr arglwydd Iesu Grist yn llawn i fod yn arglwydd ar ein bywydau ni. Felly, jyst i atgoffa ni o'r adnod yna. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Beth am i ni ganu gyda'n gilydd felly? Pa fawredd yw'r gogoniant hwn? Dewisodd ddod yn ddim, cyfnewid gwyllter nef y nef, am fyd mor tlawd allwm. Felly, diolch yn fawr iawn. Dyr yr oas i ni o Dduw ein Tad i blygu glin. I roi heibio
ein balchder ni'n hunain. I gyfaddau ein pechod, ein heogrwydd gyda ac i gredu. A thrwy gredu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn dygariad i tuag ato ni, ein bod ni arglwydd yn byw bellach i ti, gan gyfri'r gost, ond yn byw i ti ac dygoniad. Bendithio ni, clyw ein gweddi yn enw Iesu Grist. Amen.